What do I remember? Using a condom every time. Yeah, I remember. I don't ignore it. Using a condom every time during sex is really important. Wow, Ria is smart. Life will be safe for sure when condom is used always. Don't ignore, remember once more. Ynne i miet heipor kamwa 10:20 da em i tara kari ha Nongpoh, mar pyrchah ka Nongpoh Civil Hospital, heiwa da yap noh uwi. Ini i tara toh ha pyrdi kawi ka thuk thuk KTM Duke wa em number ML05Y 3698, wa yah da u bru wym tipmit, wa da tara ya ka Night Super Bus wa em number AS01GV 3288. Kani ka thuk thuk da lai ka na luti wym toh namo ka wrong side, heiwa da tara ka ya ka bus wa wan na Guwahati cha Shillong mar dei khmat. Heiwa kani ka bus da sdang ko kop deiñ mar i jia ini, heiwa da em leh iwa pdung. Uwa yah ya ka thuk thuk u wym pu tipmit da yaw u pyn ha ini i thaw wa jia, wei da wan poi noh ki kari tympleh deiñ heipor wa biang, wei ym em kiwi kiwa mynsoo na ini wa jia. Uwa yah ya kani ka bus leh ym pu em chem ya o. Hawa yoh u yaklam wa ki kattu katni kiwa em hapoh ka bus, da ong kiwa mar ya sñiaw ki ya i pdung, wei da yoo ki ya i deiñ da mih ka chalait. Wa em leh kiwa da mih deiwa yut lyngba ki khang yit ka bus yow lait im. Ya i met yap uwa yah thuk thuk da kit noh cha Nongpoh Civil Hospital yow leh ya i emkaam. Ha? Nga don ha Jan Civil mynta. Ha Jan Civil Hospital. Ha. Mat jong nga se kane. Ap ta.